Literary Emperor Bankim Chandra Chattopadhyay ni 183 birth anniversary salno rwgwi tangsalo ICA bedekni saktharmung bai Rabindra Bhavan Hall nogo khlaijakha Bankim Chandra Chattopadhyay ni muitu khlaimani panda. Manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar, ICA bedekni tangphang PK Chakraborty, Director Bimbisar Bhattacharjee akosong. Tangsalo naithothok kaisa pandani bisingtwi Literary Emperor Bankim Chandra Chattopadhyay no khlaijakha muitu. Tangsalo hasteni kokthum tei hukumu bedekni saktharmung bai Bankim Chandra Chattopadhyay ni 183 birth anniversary salno rwgwi Rabindra Bhavan Hall nogo khlaijakha Bankim Chandra Chattopadhyay no muitu khlaimani panda. Chati kathar musungwi pandano chengsawi rikha AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Manjakha kokthum tei hukumu bedekni tangphang PK Chakraborty, Director Bimbisar Bhattacharjee akosong. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. পুষ্প শুভেচ্ছা জানিয়ে আমরা শ্রদ্ধা জানাচ্ছি তার 185তম জন্মবার্ষিকীতে সাহিত্য সম্রাট শ্রী বঙ্কিমচন্দ্র।